Yan, mga master, so may laban dito sa Molino Doctors tapat. Yan, laban yung tropa ko. Ay, nagbabayad kami. Market na. Dito gilid tayo. Kalma lang, kalma. Likod, likod. Oh, outside! Outside. Alam mo na yan ba? Alam mo na yan ba? Relax! Yoy! Relax! Hulog! Hulog! Kalasan! Umilag, umilag. Umilag, bawi, bawi! Anak ng bola! Fly, fly. Masyabangan mo ulog! Sige! Sige! Go, friendship! Peso! Ikat! Laban! Okay, bigay! Nice one! Back to your spot, back to your spot. Iiwan mo ba si Go, friendship! Likod kasi! Basta! Nice one! Kapa! Abol! Ay, wala. Likod! Konti lang. Abang sa ilalim lang kung ganun. Mola! Kapa! Time out mo, William. Time out mo. Ang friendship ko, baka yung over pa ata ito. Kaya nyo yan, kaya nyo yan. Kapala sa ilalim. Uy! Late ka lang. Sorry na. Nahuli. Kalma! Set. Set. Set na naman sa kabila. Magtaas ang kamay, outside, bawal yun ang pune. Huwag yun ang pune. Very good. Okay, go! Atras! Outside. Mouse, take your time. Mouse! Saan si Kat? Di ba dapat? Nice service! Set! Daglag! Nice one. Taas lang!
Release. Very good. Nice one, nice one, nice one, nice one. Nice one. Magaling din, magaling. Blessing sa gilid. Laging din sabi. Very good. Sige na. Pinalik din. Ulog. Set. Sige na. Ulog. Set mabuti. Gandaan. Okay, go. Patay. Patay. Ayan na. Pakas mo na. Set, set, set. Release na, release na. Wala na. Ay. Ay, sino? Sino? Taas. Set, set. Release. Sige, set. Gitna, gitna. Oh, set. Halo. Go, friendship! Set lang, huwag magmadali. Okay, set. Set. Set, friendship, set. Release. Oh, ay po. Kanina, hindi siya tumalang. Ano eh. Tuktukan niya na lang umay. Set. Ayan. Set. Oy! Ayun. Huwag mo itigit mo kasi mo sa net. Wag sa net, boy. Wag sa net. Bigyan mo ng maganda. Gawin mo konti. Nice one. Very good. Friendship, huwag masyadong dikit sa net. Kasi open siya. Oy, Pumapasok eh. oy. Kalmado ka lang, kumalma ka nga. Kumalma ka. Anong nangyari sa'yo? Condition ng spiker mo, bigyan mo ng maganda. Trabawin mo ng maayos. Chance. Oh. Isa pa. Annalyn. Stop. Pahinga lang. Oh, isa lang. Tayo. Set. Release na. Cut. Sige, cut. Tain mo. Pumapasok. Cut. Kaya mo yan, friend. Kung di mo kaya, i-release mo na. Okay, go. Chance ball tayo. Gamitan mo na ang kamay. Okay. Oris na. Chance ball ulit. Likod. Cut. Set. Nice cut. Oh. Isa lang. Chance ball. Set. Release.
All. Ganda lalaban. Go service! Change. Set. Set boy, papasok na naman. Nice.